Ух 1400 шарахь дӀабохуш бу уьш. Иштта пайхамар асхьабийн замангахь, уьш асхьабаш дийна болчу ханна дӀадоладина ду дуккха долуш долу Ӏакъидаташ. Бусулба дингахь хин долуш долу Ӏакъидаташ, кегадина долуш долу Ӏакъидаташ. Пайхамар асхьабаш дийна болуш, къадариташ яхаш долу, Дела кхел харцахь болуш болу нах. Уьш дийна пайхамар асхьабаш дийна болчу ханна хьагучуьнан тоба. Иштта Делан куцаш харцдеш йолуш йолу тобаш дийна, уьш а пайхамар асхьабийн дезал дийна болчу ханна хьайолийна ю. Иштта дукха тобаш ю. Цу тӀехь цу замангахь хан йолуш йолу эрсий меттахь даккхой вызов йий, иза еза тахана хьакердуьйлуш яра. Цу тӀехь Ӏакъидат бусулба нах ларде деза, мичахьара хьаэца деза тӀаккха Ӏакъидат? Эца деза Къуръан тӀера, элчан суннат тӀера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Делан элчан асхьабаш кхетадеш беза, цара атбаӀаш кхетадеш беза. ТӀехь тӀебехь кхача мел луш долу къамелаш хьа ца йийдеш. Цу тӀехь дийна, цу хаттарех хаттар дарх дийна, геттара чӀогӀа гӀорден долуш долчу хаттарех ду иза дийна, АллахӀ дийна мичахь ву яхаш долуш долу. АллахӀ мичахь ву яхаш долуш долу хӀума хьуна Дала Къуръан чохь 1400 шо хьалха дийна хьуна Дала Ӏадоссадаьд, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава», лакхвина волу Дела АллахӀ Ӏаршин тӀехь лакхаваьнна ву аьлла. Цу тӀехь иза АллахӀ мичахь ву аьлла аьлча, элчано хаьтта хаттар ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано ийман дан яра аьлла. Иза шен хаттар дӀа ма даллинге, имам Муслима дийцина хьадис ду, сахьихь долуш. ДӀа ма хаьттинге дийна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дийна АллахӀ ворхӀ стигален лакхахь ву, Ӏаршин тӀехь ву, шен кхоллам даийна вац иза. ХӀунда аьлча, я кхоллам хьакхалла волчу АллахӀа цуьнан том бац, оцу кхоллама чухьнахь хила. Цу тӀехь АллахӀ ворхӀ стигален лакхахь ву, ворхӀ стигален лакхахь ву иза. Ӏаршин тӀехь лакхаваьнна ву иза аьлла, шен жоп даллинге, «أعتقها فإنها مؤمنة», аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мукъа ялийта, иза бусулба ю иза аьлла. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яра дин ду, яра ду ийман, яра ду бусулба дин, яра ду аьлла, белгалдаьккха долуш долу хӀума тахана нах баккха, хьехамаш деш дийна, яра керастал ду яхаш. СубхьаналлахӀ. Иштта юха мача хьакӀалтӀаьнна. Селхана пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 1400 шо хьалха дийна, ийман ду аьлла, шен цӀен тӀехь хьайна долуш долу хӀума тахана дийна, иза а дац, керастал ду иза яхаш болуш болу нах, сел чӀогӀа тулбан хилар доккха хӀума дац. СубхьаналлахӀ. Хьал имам Бухарис йогӀу вай цхьа Ӏаламсаг хьо вай дехда дац. Имам Бухари яхаш волу Ӏаламсаг ву. Бухари цӀе ца йоккхуш, наггахь мара хьехам дӀабоду-кх. Зийна хӀуд-кх ош. Имам Бухари цӀе ца йоккхуш, имам Бухарис дийцад дера аьлли, Къуръан даьлча шолгӀа оттадеш долуш долу жай ду имам Бухари сахьихь. Хьал цу имам Бухарис йогӀу. Цо яздаьд «Халкъу афӀалил Ӏибад» яхаш, Ӏакъидатца дуздан жай ду имам Бухарис яздаьд. Цо йоху, Хьаммад ибн Зайд яхаш цхьа Ӏаламсаг вара хьуна йоху. Цу Ӏаламсаго аьллара хьуна йоху Бухарис: «الجهمية كفار، إنما يحاولون أن يقولوا ليس في السماء إله». Жахмиташ бий, Делан куцаш харцдеш болуш болу нах, керастал деш нах бу хьуна аьллара йоху цо. Хьала Бухари къамел ду хьуна яра, Хьаммад ибн Зайдигара цо дуцуш. Уьш фу де гӀерта хьуна, уьш мичахь кхача гӀерта хьуна йоху цо. Уьш ала гӀерта хьуна АллахӀ ворхӀ стигален лакхахь вац ала гӀерта хьуна уьш йоху. Цу заманахь сел чӀогӀа аса ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъида сел чӀогӀа долуш. Бухари мо, имам Ахьмад мо, Хьаммад ибн Зайд, Хьаммад ибн Салама, имам Малик, ӀабдуллахӀ ибн Мубарак, уьш мо болуш болу къонахий дийна болчу хана уьш бехьа бац иза дош хьаала. АллахӀ ворхӀ стигален лакхахь, Ӏаршахь вац ала бухьуш хин бац. Цу тӀехь йоху цо ала гӀерта хьуна уьш йоху, цу тӀекхача гӀерта хьуна уьш йоху, хьан аьлча, хьаала лор ца беш, цхьа цу дешах гунах кхесташ хам-кх уьш дийна, ала гӀерташ. Цу тӀехь дийна иза керастал ду хьуна йоху. Иштта дийна Язид ибн ХӀарун иза йоху, хьан дукха нах дуцу иза «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава» цуьнан маьӀна даккха йиш яц, я цуьнан маьӀна вайна хац, я цуьнан маьӀна дӀахьовзе дезий, кӀелдаккха дезий. Хьал имам Бухарис дуцу хьуна цхьаькха Язид ибн ХӀарун яхаш волчу Ӏаламсагах. Язид ибн ХӀарун боккхий болчу Ӏаламнахах Ӏаламсаг ву, Делан Элчанан хьадисаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, геттара дукха дийца, дукха гулдеш саг хинна ву иза. «من زعم أن الرحمن على العرش استوى على خلاف ما يقر في قلوب العامة فهو جهمي», йоху цо. Иза Дела дийна Ӏаршин тӀехь лакхаваьнна ву яхаш долуш долу къамел дийна, Ӏами волуш волу саг вий, Ӏами яхар простой саг яхар ду иза, Ӏаламсаг хила веза цига, йоху цо. Иза Ӏад ма аьллинге, АллахӀ Ӏаршин тӀехь лакхаваьнна ву аьлла, цо хьакхетадеш долу маьӀна тӀехь доцуш иза аьнна волуш волу саг вий, йоху. Простой саг Ӏад аьллачу, цо сразу хьакхетадеш долуш долу маьӀна. Цу тӀехь иза аьнна воцуш волу саг, иза жахӀми ву хьуна, йоху. Тулван саг ву хьуна иза, Делан куцаш харцдеш саг ву хьуна иза яхар ду иза. Цу тӀехь дийна иштта ду Ӏакъидат. ТӀаккха е имамаш ахар аьнна долуш долу хӀума керастал ду яхаш, оцу имамийн Ӏакъидат бехде гӀерташ волуш волу саг, цо цкъа а дийна докъазло хургьяц. Иза докъазло ю йоккху. Цу тӀехь дийна вай е бусулба нах теркам лаца безаш дуккха хӀумаш ду оцу мехкан.